No siuksest august tuleb välja veel. Vaatad küll, et suur auk, aga siit tuleb välja. Lähed meil. Sõksest august tuleb välja, ei pea kohe tõmblema. Selle oksaga tõmbub põhja alt, tõmbub selle sõdi ära. Sellest põhi on kinni. Ja kui siit see kuredi põhja saad lahti ja kumma on enam vähem, see tuleb välja. Kas edaspidi või tagurpidi? Kaas põhja ja läheb sõiduks edasi.